Günaydın, beyanî baş. Bu benim arkadaşım Bermal'dir. Ev hevalê min Bermal e. O Kobanêlidir. Ew ji Kobanê ye. Bu da arkadaşım Zanyar'dir. Ev ji hevalê min Zanyar e. Zanyar Mahabatlıdır. Zanyar ji Mahabatê ye. İyi akşamlar, hêvar baş. İyi geceler, şev baş. İyi günler, roj baş. Selam, silav, merhaba, merhaba. Tünaydın, navroj bi xêr. Hoş geldiniz, bi xêr hatin. Nasılsınız? Çawan in? İyiyim, teşekkür ederim. Başim, spas dikim. Çok şükür iyiyim, şükür başim. Teşekkür ederim, spas dikim. Memnun oldum, şanaz bûm. Tanıştırayım, bidim nasîn. Tanıştığımıza çok memnun oldum. Bi nasîna te gelek kêfxweş bûm. Bi nasîna te gelek kêfxweş bûm. Memnuniyetle, bi şanazî. Memnuniyetle, bi şanazî. Adınız nedir? Navê te çi ye? Adınız nedir? Navê te çi ye? Soyadınız nedir? Paşnavê te çi ye? Adım Ronî'dir. Navê min Ronî ye. Soyadım Kaval'dır. Paşnavê min Kaval e. Sizi Bay Rojhat ile tanıştırayım. Ez ê we bi birêz Rojhat bidim nasîn. Sizi Bayan Ronya ile tanıştırayım. Ez ê we bi Ronya xanimê bidim nasîn. Kendimi size takdim edeyim. Ez xwe bi we bidim nasîn. Ez xwe bi we bidim nasîn. Siz kimsiniz? Hûn kî ne? Memnun oldum. Ez şanaz bûm. Adınız nedir lütfen? Bibexşûna, bibexşînê navê te çi ye? Bibexşînê navê te çi ye? Sizi tanıdığıma memnun oldum. Ez bi nasbûna we ve şanaz bûm. Karınız ve çocuklarınız nasıllar? Jin û zarokên te çawan in? Teşekkür ederim. Onlar da iyidirler. Spas dikim. Ew jî baş in. Nerelisiniz? Hûn ji ku derê ne? Hangi ülkedensiniz? Hûn ji kîjan welatî ne? Ben Kürdistanlıyım. Ez ji Kurdistanê me. Erbilliyim. Ji Hewlêrê me. İstanbulluyum. Ji Stenbolê me. Kürdüm, Kurdim. Birkaç yıl önce İngiltere'ye gittim. Çend sal berî niha çûme Brîtanyayê. Orada kaç yıl kaldınız? Tu çend salan li wê li wê derê mayî? Orada 4 yıl kaldım. Çar salan li wir mam. Kaç yıldır Kürdistan'dasınız? Ev çend sal e tu li Kurdistanê yî? 2 yıldır Kürdistan'dayım. Ev du sal in li Kurdistanê me. Mesleğiniz nedir? Pişeya te çi ye? Üniversite öğrencisiyim. Ez xwendekarê zanîngehê me. Öğrenciyim, xwendekar im, öğretmenim, mamoste me, devlet memuruyum. Karmendê dewletê me. Bekar mısınız? Tu ezeb î? Evet, bekarım. Belê, ezeb im. Evli misiniz? Tu zewicandî ye? Evet, evliyim. Belê, zewicandî me. Kaç çocuğunuz var? Çend zarokên te hene? Bir kızım var. Keçeka, keçeke, keçek, keçeke min heye. İki kızım var. Du keçên min hene. Bir oğlum, bir kızım var. Kurek û keçek min hene. İki oğlum, iki kızım var. Du kur û du keçên min hene. Üç erkek kardeşim var. Sê birayên min hene. İki kız kardeşim var. Du xwişkên min hene. İki erkek kardeşim var. Du birayên min hene. Bir kız kardeşim var. Xwişkeke min heye. Türküm, Tirk im. Ankaralıyım. Ji Enqerê me. 40 yaşındayım. 40 salî me. Ben doktorum. Ez bijîşk im. Ben işçiyim. Ez karker im. Ben mühendisim. Ez endezyar im. Wan'da oturuyorum. Li Wanê rûdinim. Bu otelde kalıyorum. Li vê otelê dimînim. Tatillerimi burada geçiririm. Ez betlaneyên xwe li vir derbas dikim. İngiliz misiniz? Tu îngilîz î? Nerelisiniz? Tu ji ku derê yî? Kaç yaşındasınız? Tu çend salî yî? Mesleğiniz nedir? Pişeya te çi ye? İşiniz nedir? Karê te çi ye? Karım öğretmen öğretmendir. Hevsera min mamoste ye. Hêvsera min mamoste ye. Kız kardeşim hemşiredir. Xwişka min perest perestar e. Annem ev kadınıdır. Dayika min kebanî ye. Boyum bir metre 70 santimetredir. Bejna min metrek û 70 santîmetre ye. Liseyi nerede bitirdiniz? We dibistana amadeyî li ku qedand? Ne zaman mezun oldunuz? Tu kengî mezûn bûyî? Fırat Bey'le tanışıyor musunuz? Tu û birêz Fırat hevû nas dikin? Beni tanımazsınız. Hûn min nas nakin. 30 yaşında görünüyorsunuz. Tu 30 salî dixwî. Tu 30 salî dixwî. O 70 yaşında, o 70 yaşından da büyüktür. Ew ji 70 salî jî zêdetir e. Sizinle aynı yaştayım. Ez di temanê ve de di temanê ve de me. Ez di temanê we de me. Ben Zerdüştçüyüm. Ez Zerdüştî me. Arkadaşım Êzididir. Hevalê min Êzidî ye. Ne iş yapar? Çi karî dike? Babam öğretmendir. Bavê min mamoste ye. Babê min mamoste ye. Abim serbest meslek sahibidir. Kekê min xwedî pişeya serbest e. Boş zamanlarımı okumakla geçiririm. Ez demê xwe ya vala bi xwendinê diborînim. Nerede oturuyorsunuz? Hûn li ku derê rûdinin? Hoşça kalın. Di nav xêrê de bimînin. Güle güle, sağlıcakla. Xêr biçî, bi selametî. Görüşmek üzere. Heta hevdîtina din, heta hevdîtineke din. İyi yolculuklar. Bi xêr biçî.